Иштта цхьа сайт чу олийта, цхьа логин, пароль дӀаязъе олу, цхьа элитка, цхьа элитка герзло олий на месяц. Цо дӀаяздина пароль, логин хьуна го. Цхьа хьа а оьций ахь, пароль хӀума а хуьйций. Хьайна отдельно сайт завести еза моьтту суна цигахь система лела. Валлахь, 13 шо далахь, иштта жима бер ду, иштта аккаунташ лелош ву-кх. Къамел деш верг лартӀехь гӀазкхийн маттахь язъян а ца хаьа цунна. Видимо, цхьа двоечник ву тоже. Двоечник ву ма. Вроде даже гӀазкхийн маттахь яздеш, законна ошибкаш еш. Эрен дуьйцу те бохуш ву-кх со, суна цхьа и хӀумаш лела. Иштта ма бу уьш хаттарш. Дера хӀитан, Дела неӀан, шайн Ӏожалла тӀе ма кхачалойла. Мичахь хӀу ду, хьаьнгахь, мичахь? Кишка чу гӀо, шиъ хьалавогӀуш ву. Шиъ хьалавогӀуш ву. Халиф дӀаваьккха, цхьаммо важа крысятник. Ваьккха. Цхьаъ юккъера пхьо тӀехь ву, цхьаъ курятник йолчуьнгахь ящик яхь ву. Кишка чу хьалавогӀуш ву шуна. Кишка чу хьалавогӀуш ву шуна. Шиъ, шиъ. Аслан, чисто рес е? Вац. А, у, у, у. Ла, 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 ла. Уьш суна гуш бацара, бронировал. Да, он, да, вот резать ма дела. Да, вот, ма ву лациг, ма ву, да. Жа вообще пайда боцуш хӀума яц цунна, оццул тӀеяхар ца йоккху цунна. Жа вицан цӀа заман. КховтӀа ву, Абубакар. Юкъе кховтӀа ву. Тамбел сол хьалур тхуна. Тамбел сол хьалур тхуна. Цхьана сахьтехь Вячеслав Реснемине боху, гӀазкхийн маттахь къамел дайта хӀорш вега, гӀазкхал боху. ГӀазкхал пиш ма тешийра. Да. Шелча ву, коча ву, нийса коча ву, жима комнат чу ваха. Ван весан курятник йолу агӀор хьаведда оха шу. Лисаш йолчу где-то в этом районе ву. Хасан с Дагестана боху. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Аслан, лодка чу цхьа а волий хьажа? Да. Раунд начался. Пока гранат хьалъэцна, да, вот? Шиъ вентиляция хьалаваьлла, вуьш шайн берш шайн рестехь бу. А, канал чу хьалаведда вогӀуш. А, вац, на леса вогӀуш, Грозный. Так, хӀинца вац цунна лодки чохь, мичахь вара? Так, первый, вентиляция тӀехь ву, курятник йолчохь шиъ ву, кишка чуьра ара волчохь ву шиъ. Кишка чохь ву шиъ. Ма, не да, да. Со ослепить ви. Скорпион, шиъ ву цигахь, ма ву. Делла цо со, а чо вийт цо со. Висан шиъ вентиляция тӀехь ву шу. Висан шиъ аьлча цхьаъ. Верните коды запуска на базу. Алай минус ау. Коды запуска потеряны. Коды запуска. Ха, чу яш. Имит, имя, гойта мата, гойта. Юкъе пхьо тӀехь ву, брокер. Вентиляция, юкъе пхьо тӀехь ву. Ата сетенке бо. Да, Гидеон. Дахал, дахал, ту. Это вай ты ща та подозрение у тебя вдвое. Граната! Миссия выполнена. Команда противника разбита. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. Хьажийна тоьхнера, кхетар яцара хӀума тоьшна. Граната! Кишка чуьра ара волча. Чу курел до. Кадыш, хорошо. Али, вот. Кишка, вентиляция, али, чӀогӀа теш баьккхура суна. Суна оккхур кипиш яьлла, алар ца хилар. Та вис ца волуш, со цига паргӀат Ӏаш вара. Так, шиъ вентиляция хьалавогӀуш ву шуна. Хьала хьажа, ма тухий вана, снайпер. Шиъ ву шуна цигахь, Ӏаш хилар. Изар сон гӀала. Йо, со ара ваьлла олу. Ор, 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 ор. Да, только лестница болча хьала хин со лиса чолча. Лиса. Сон ярас. Аслан. Ой, вы, это я вышел, вентиляция, что, хьалавогӀуш ву шуна. Кишка чу ваьшна шуна, хьаетара. Марков. Ох, поддержка. Вай гулани, вай резко гул хьалавогӀуш ву шуна, дагӀу, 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 хьалавогӀу. Винчара хон, тӀе а вон хьаца это. И, ты сам. ХП лон, Грозный. Ну, чао. ХП, босс, броня. На курят, канал чу хьалавогӀуш ву. Подвал чу хьалаваьлла шуна. А, да, вахе. Подвал чу. А, лехтаро тӀе хьалавогӀуш ву, ма ахтар. Гури? Второй тӀе хьалаваьлла. Второй тӀе нис кадыш йолчу светиться деш волчу. Ахьа интерес яшан со тура. Снайпер мишарера. Коды запуска взяты. Кондёр ша ву, ша. Коч цуьнга а юьсун, коч ма ца го. Нужны патроны. Так, так, так. Сохраните коды запуска. Вентиляция. Юха ца или хвач леча. Вентиляция, а кишка чуьра араваьлла воху. Кишка чуьра араваьлла воху сау. Опа, со мел дика вийцу. Вес вишун куда, вес вишун куда. Вес вишун, алга пицу. Ви ушун, но мета. Ви ушун цига, хуй. Кишка чуьра араваьлла воху. Ма, ма вон, ма вон. Ке, кхо он, кус хьалха чу ведда? Блоки га. Оцу хьамо йиттар гирион, Аслан. Архангелани. Ха. Кишкачул охьаведда шун, цхьаъ кишкачул охьаведда ву шун. Цхьаъ вентиляци тӀехь ву шун. Так, справа, справа, справа. Граната! Всё, вместе, о, вон, и я. Лисаш нарушить цхьа ву шуна. А, де да, ойла, де да. Красава, подвал чу хьан оле, рес е? Нет, ну ладно. Первый этаж, да. А, ма ела, ма ела, первый этаж, да, мис он, хьаве он, та, мис са дакъ долча. Са хана чакъели он. Так что рисковать ма дина. Уна оцинга як утапча, ему ниша автомат, он чума итта трусони. Ой. Сум, къядари. Ола, ёд мой дон. Сакъи дон доза саш. Йо, Архангелу деште хьовзиш. И Архангел ца айма. Ин тяпур ма эцика, а чо реча. Дон хьайгара. ТӀола у, тӀола у. Аслан коьртачу яьхна хӀуттара. Лев. Я, о, я, о. Враг уничтожил всех наших бойцов. Кнопка, ну. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Раунд начался. Ма, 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 юкъа. Юкъа, юкъа. Ма хӀинца вац, ларъяшна, цхьана ас квеса туьй. О, ну, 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 юкъа ла, юкъа ла. Ашо нока. Ишичо, я хитай. Хьо дойти доса цара. Со вообще кхеча ма дац гира. Хьажин тоьхчи да. Ла, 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 да. Аш вича? Кишка ча ушин ши. Лахай, лахай. Арвах та. Базна гирон архош. Али, рес такой. Рамы шот, ну, вот три-три. Ведам. Виктор Лотов. Ну, ведам, ну, ведам. Оха, замкнутый, да, там? Да, вот так, ты клан, урмау любой нохчи. Лай бомбонаш топовый клан шу къам бу нохчи. Эй, аргоня, а клан дика держать дальше. Ну, вот он, вот он. Я, я. Шена просто мог ехать. А хӀума йоцу бацана. Противник уничтожил наш Опа, ши уйкъу тва. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. К-47 дон моя. Ясно, ясно. Да, да, чё, что там? Вентиляция цхьаъ ву. Кишкаш чуьра ма ваьлла, мийна ю шун кишкаш чуьра. Аслан, хьалвах, хьалвах. Ох, шу. Хьа вуй ваца ваш. Так, справа бетон ступень щёлчига ву шун, хали. Вентиляция тӀехь пока цхьа вац. Вентиляция варъяш ю шун шим къамо. Ца, чӀогӀа варъяш ю шун, стабильно чу яц. И вообще яц аса хп, прикинь. Второй этаж. Так, первый этаж. А, дер, дер, хаш. Хьавол, Халиф, Халиф, хьавол, юкъавал, Халиф, юкъавал, юкъавал, хьавол. И ну, броня, я резуира. Всё, молодец, блин. Тубочка шия, бу шун код долчу. Тубочка шия, вин паса. А, вейла, ма чо ты, ту, ту. Тига лаьцна, сунде. Ица гучула там бо, тига лаьцна. Ю, оха гучула там, сунде. Ма, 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 окуза. Ца, вис, ца, кош я, ца, о. Урс дара тавай цун буьйгӀана йолу. Ала, ала. Та вон тя. А ве. Нога вон када шоша. Коды запуска КД. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Захватите коды. Йо, чё я? Муцейрам, дом дой снопчи. Érden, це гамбесна. Кезери бесна. А? Шола ящик шол чаунса. Ой, долча мин наша. Ой, долча мин, ург долча мин. Цар бала. Ящик я, ца ушун, ящик я, ца ушун. Чита, как вам не стыдно? Лейла, мадик, ох. А, первый этаж, так, лакица. Я не заметил. Дела, ютер, чай. Грозно, хазла, и он, ари. Гван справа, он справа. Гранат ушел, вела. Ну что? Рейс ушел, порядок, он. Тур, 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 ульш, ульш, ви, ульш, ви. Сун велла мячу, ты мовей сацан. Сун ден рейс, иш надо вави, полный рост вахла. Ова, вави, что рейс, это дамас, двор, то. Скорпион, пошкнай, курятину, из елча. Ишка, елча. Да, рейс, давай, азла. Да, кхо он аш бейн чиганин, кхо он. Аш бейн ча, ца. Первый этаж, ца бен вастон. Аслан, я оглушить. Берзин, ши уда у тебя. Вот я, чё это? Аслан, я. Да, кика, кика, да, ия, ия, да, ия. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Раунд начался. Хо, бабак. Бухиллам цан, за футболкам таба. Капча, ах, повело, со вообще герз есть, да? Аслан, мича бу? Кишка чаушун та, высшая база бушун. Иши, та кишка чау, опа ма ал высшая база бу, база элчи лакта опа. Второй этаж, масара. А, кады шолча, киста. Элда, он бил снайпер, ты это, он, ай, хорошо, ламит, я халулша. Ай, сауэ, база, он тут. Халиф югӀвана, Абу Бакар югӀвана, то есть снайпер тун, то суна чо, ич снайпер тирон. Если снайпер тирон, сана, куда пуах, палуа. Аллах триса. Я, чу, зону, деда, ла. Пейнтбол, шма, чу, там. А, мама, вот, цинга, ца, ю, и просто так я, чувак, ич снайпер. Снайпер аб дӀаваьккха, Архангел вийр со. Токкха со рейс, это ауй. А, чё, Олег, ты сельчисан? Если я вала, что так, глушую, что, кстати. Да, вот, что, если что, да, что вы, да. А, кальта рушен, или всё? Я подлечу тебя. Перед тобой в долгу. Да ну, что долго? Числав, о, да. Рейс, я что, болту. Вячеслав. Кальта. Снайпер, всё, Вячеслав, Вячеслав, он тогда он мама. Тапай лола, так. Дау, девай. Ты я охшу, ха, охшу, хажла. Давай, ладно. Давай, что, не давай, всё, ману. Да, друг, халашки, я, велик халашки. Сам метле книги дон. То реснуть вайш, цхьаммо реснуть вайш. Ля, бажа, ушо, всё. Хьалавели шуна, хьалавели. Да. 30 секунд, 30 на. ДӀагӀо, дӀагӀо, дӀагӀо. 30 секунд, я. Ух ты, ма чӀогӀа дӀаваьккхира со. Хьале, хьале, сиха, сиха, давай. Ладно, хӀун дийр дара? Симонова. Ай, ва дойла, ца дойла? Юха, законы лагна. Вай, выиграть на бо, со сей как, хӀун со. ХӀун до со дина? МТ, дӀагӀаллаш хьан тӀе вогӀуш шу мед цхьа курятник волу. Ас дӀабахи, ша беш. Магнит латтам ца вала? Магнит латтам. Ма ба, ма ба, ма ба. Жа, тос. Эти гады в меня попали. Меня зацепило. Нужна аптечка. Док, сюда! И блокер, курятник чу а вуша. Эй. И хӀун деш вона, ва муни? Просто хӀун дира, я думаю. И док отставить. Ава, и видео ма чу ма йилла цхьана. ДӀавала, и ма хӀотта цхьа YouTube чу. Шу вала, асна, тет, тет, тет. Вайнех дац боху. Кенто.